I mean, it's not a big deal. I'm in no rush. We have a situation that works very well for us. They went after us and they regretted it. Right side. Tracer on send. Let's settle this once and for all. Hey, 我又回来了. It's high noon. 有本事就过来. Good game, guys. Just like I promised, right? Promise is kept. Got Emperor Trump. Look at everything I told you. Everything I told you is all right. Ha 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 ha